ond mae ymgyrchwyr yn mynd i fod yna ddadl gref dros un drefn. Mae gwahanu ar ochr y stryd yn fwy effeithiol. Mae'n cadw safon y deunydd yn hytrach bod y papur yn sugno'r holl bwyd a'r mes. Felly mae yna gwerth i'r deunydd hwnnw. Ailgylchu gwell ydy gwahanu. A hefyd mae'n system fwy syml hefyd. Mae gofyn i'r cynghorau sy heb newid i trefn wneud hynny erbyn 2015.